Karbi Anglong arlo jasemet Bokajan ahavar along hormu hortar kepon kevan a-truck atum kepon nangji ateng pen akele karthang pon do pu alam abangke maduta chini pame. Bangso aputhak Karbi Anglong District Transport Officer ahin pen pinkhat ponsi kedamtang Matijong niphai 9 arni Bokajan National Highway 39 along truck kenem asai kedeng pon. Bangso kelang chari asai kedeng ahut ke-ongdung a-truck abangke akele ahormu karthang pon parpik ajok MVI atum kenep asai deng pon. Bangso ahut hormu kepon kevan a-truck do-an aphan nepdunsi thuli parla mate weight bridge along kelin asai setame deng ponlo. Bangso aphi jongsi kepon vek nangji ateng pen akele alin kebat dokok pulote adai kitunang padopon. Lason thakthaksi kedamtang Matijong niphai 9 pen 10 nini angbong hum throksi LP truck Amoni pen Khatkhati an kedambom cement a-truck atum aphan nepdunlo. Kenepdun a-truck lake AS25BC0795, MN04A9370, AS01JC8627, AS01JC3997 atum henlo pusi Bitul Kurmi pen ningjepon. Kurmi kaningje ke Assam Government Transport Department pen aron kepasodak pen ajok Karbi Anglong pen thedung revenue kipi nangji kedokok ajoksi ajo nerlo ta ton nangkoklo. Lapen ladak Bokajan along truck atum aron re keklem do-o, lasi sai kedeng paso nangkoklo pusi pachini. এইটো ৰাস্তাত আমাৰ কিছুমান খবৰো আছে যে ইয়াত অভাৰলোড চলিছে। আৰু উইদিন দিছ মান্থ আমি এইটো ৰাস্তাৰ পৰা মোটামুটি 26খন অভাৰলোড গাড়ী আমি ডিটেকশ্যন কৰিছোঁ। আৰু 26খনৰ ভিতৰত পাঁচখন চেণ্ডৰ গাড়ী আছে। পাঁচখন চেণ্ডৰ গাড়ীৰ ভিতৰত দুখন অলৰেডি ডিছপ'জ হৈ ওলাই গ'ল। আৰু তিনিখন গাড়ী এতিয়াও আমাৰ ডিটেকশ্যনত আছে। চাওঁ, সেই তিনিখন ঠিক তেনেকে এতিয়া দেখিছোঁ, এই তিনিখন বা আগৰ পাঁচখন এই বালি গাড়ী ধৰাৰ পিছত এতিয়া আজি দেখিছোঁ বালি গাড়ী চলা নাই। আৰু এতিয়ালৈকে আমি ইয়াত অপেক্ষা কৰি আছোঁ, এতিয়ালৈকে কিন্তু চিমেণ্টৰ গাড়ী বা TMT গাড়ী, যি অভাৰলোড গাড়ী আমি পাওঁ জেনেৰেলি, সেই গাড়ীখন আজি পোৱা নাই। আমি দিনে ৰাতি কষ্ট কৰিছোঁ, আমাৰ ডেইলি টাৰ্গেট থাকে, ট্ৰাই কৰিছোঁ যাতে আমাৰ ৰেভিনিউটো ফুলফিল হয়। কিমান আছে ছাৰ টাৰ্গেটটো? আমাৰ 14 কৰোৰ। 14 কৰোৰ। 14 কৰোৰ। গতিকে আমাৰতো হাতত আৰু 4 মাহ আছে। এই 4 মাহটো আমি যিমান পাৰোঁ আমাৰ বেষ্ট দিব লাগিব, যে আমি definitely will achieve our target. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.